Tako' cè' Rohman sè neggu' kirim. Tako' Rohman noro' terros. Hah?